Shalom, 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 mato Mungu, toujours ntsuluka shalom mana kakula na marsa video vani ta oblige nambiwa tu salama ya Mungu julanyu mana shalom salama ya Mungu julanyu Mungu rabi watu Jesus Kristo Nazareti Mungu mlibavu Mungu mwenye daraja Mungu mwenye ushinzi mana ushinzi le victoire Mungu mwenye salama Mungu mwenye mahaba salama yahe mahaba yahe victoire yahe julanyu julatu hazizo ini je continue kalazima namba mélange katikizini zombili bene katikati zimelange zombili za depasser lera nede ma video yangu lazima na depasser lera na muzingu ordre vinza mulungu washitu harmano limo witimizi azizo ni josoma kamwe ikantikia Moizi mana ile nasoma ule ikantikia Debora c'est-à-dire na mutamba ni traduire peshe zunguzule bani nyengi du coup nisfa tu synthèse nisoma ikantiki nifanya synthèse hazizo nijisoma ikantiki ya Moizi c'est-à-dire wa kumsifu Mungu bwelomba awa deliver na shetani bilisa harmana bahari abulie ulwabira mana mwezi kumlibavu mwezi mkaza kamlemedza wabitsar mana nzia wafanye ntongo tu afitar manzia mana fika nzia karibu ambacho jo avitsi be mwezi ngokotsa anda sedzo tukufwa kila samiro ngova namba mwezi ngwevenza asedzo jabarwa asedzo tukufwa asedzo mbadi mbuli kula tongo ifanya wo yitsi mdza ubuli ujabarwa tshimosomiani vani ngoto fanya grâce ni msomieni vani asedzo jabarwa lera kamambia Gedeon anda wani linsia mtuma kurungula Gedeon hazi zonshi jwansi kama yazi leo sumade Moizi ikantikia Moizi lera mwezi Mungu awa deliver harmana mihono ya wana Israeli Mungu wana Israeli sadrinde wantu wa Mungu awa deliver amana mihono ya Firauni na harmana ya shetani hazizo tunataka kama azatu besu Mungu nimikizembeli Mungu même si fanya mavideo magawi vana harma siku moja au tia dunga masiza à chaque vidéo lazima nimedua nimkizembele Mungu hazo sumia Mungu msimkiza kama mbele Mungu maana nikamtukisema mkizembele Mungu shindi nafanya azia dayori mavideo nafanya wamtia somo maana mfanya kufia si Mungu wamefanya uaminifu na mfanya video na mvelea kama msikisema silverisha maana sina uaminifu na Mungu hazizo msimkizembele Mungu bani asaidie nisinzie nisilemewe anisaidie nazi makauli anisaidie na langi yatu maana wasilemba swa maori au wanzona wa kumuru angazijapia kashindira la gwalu hayatu wana wasabani kawatia shizungu watu hali do kushinda la gwalu hayao wanakakutia shizungu ndio wasiwana leo wasila kwa shizungu hayatu toujours mélange na shizungu babo hazi zonsumia Mungu asaidie lwa asaidie nishinde nifanye hazia mana mwezi Mungu abenza mfanya hazia urenge decision ujidispose umbeta yao ufanye hazia hazi zo mara mwezi Mungu dispose roho yangu na wawe msukizambele mara mwezi Mungu urenge pio wangu urenge pio roho yangu ufanye hazia waini mana mweke tshindi au nom de Jésus Christ de Nazareth batu uliunguju mana rabe mumia dua rongwe batu uliunguju hal zina la Jésus Christ nsumia domana mwezi Mungu hal zina la Jésus Christ batu uliunguju hal zina la Jésus Christ usaidie urenge ulimi wangu unkile mbeli urenge hani yangu urenge mafikiri yangu urenge umu wangu urenge roho yangu ufanye hazia hini maana ni hazia ho usomeo paroli yao elimine wado urenge hazia wenu ifanye ha ubolono libovo mano de fundu watu au nom de Jésus Christ de Nazareth amen amen mwaratu Mungu wele mjabari Mungu wele mwenye utukufu Mungu wele mwenye ushinzi ni jesoma ikantiki ya msidelemba leweni tifanya mavideo tifanya louange tifanya video la handra la psom tifanya la kantiki ya Debora ikanyingi obligé nifanya video apari ikantiki ya Moizi sojo na tsanganisa pia depasses ile hazi zojo nisaka mwe aziatu na tusome ensemble ile kantiki ya Moizi ya hermana Exode
combien? Exode 15. Exode 15, a partir ya premier verset. Kantikia Moizi yarma Exode 15. Tukuna renda mana Exode 15, rasumi kantikia Moizi ensemble na wana wa Israel. Na Israel kaingia bana bawana na kalazimira rongo watu kukarayona. Rasumi kantikia Moizi na Israel. Amurongo Israel vanende wantu ila murongo wa Egyptu wantu na shetani Israeli Mungu spirituellement. Ujansa kama hazi rumkizambeli Mungu ujansa hazi renga matia tu urenge na hanya tu nolimu watu mala tumezibur kiliembele. Je lis ta parole avec amour au nom de Jésus Christ de Nazareth. Nisoma uongozi wa Mungu mahaba ya Mungu na masta. Cantique de Moïse et d'Israël, chapitre de Exode chapitre 15. Alors Moïse et les Israélites chantèrent ce cantique en l'honneur de l'Éternel. Moïse na Israeli na Israéliti wahimbi ikantikini haumvozea Mungu haumtukuza Mungu en l'honneur de l'Éternel hasababu ya Mungu. Je chanterai en l'honneur de l'Éternel car il a fait éclater sa gloire. Nisimhimbia Mungu, nisimba sababu ya Mungu, nisimhimbia Mungu kantikini, nisimtukuza Mungu, nisimweza Mungu, nisimferisha Mungu, haibo éclater gloire yake. Utukufu wake. Arsedzie utukufu wake. Usidalemba ramu fanya traduction ya parole ya Mungu, lazima irongo ikatemba watu waelewe. Maana ni spiritual. Ini songo tungu nyingi berisi mseliza kalte amba watu waelewe. So jona parole ya Mungu kasora fanya motamu, c'est pas possible. Donc Moïse arongwa banamba risi Moïse arongwa banamba alors Moïse et les Israélites chantèrent wahimbi en l'honneur de l'Éternel. Après bane Moïse dalagwao, je chanterai en l'honneur de l'Éternel, nisimba sababu ya Mungu mana arisedzia utukufu wake, aranyesedzia utukufu wake, arifanya utukufu wake. Il a précipité le cheval et son cavalier dans la mer. Inde ufiriona lele a décidé la basomdunga Moïse na ma Israeliti Mwenyezi Mungu amsaidia asije barua abwa ibahari fariona laho na chevali zao na watu wa makavale wae dayori avant ubwenzia muono bakashikiza wingu abalilia amba firiona kakuwa na wana wa Israeli mana wakakaribu na karibu amba nekaka kashikiza ujabarua hatia ashikiza wingu habalilia firiona tushinda para wana Israeli be Mwenyezi Mungu waina mchabari akwasizia rabu simba msuona mamude mjabari wamde Mungu wamde mboli mwenye daraja maana fina kuru kwamba wewe Mungu akwatikaza wewe Mungu na swami. Du coup Moïse asihimba hasababu ya andonori ya Mungu haumtukuza Mungu haumferishia Mungu haumheza Mungu haivoliomba chevali na makavale wa shetani wangi harma na ibahari. L'Éternel est ma force. Mungu est le sujet de mes louanges. Mungu nrongo bande Jésus-Christ. Mana Jésus-Christ onde Mungu rangu dès le commencement. Varma itaureta berangu dès le commencement Jésus de Mungu. Nisimhimbia Mungu mana l'Éternel waede nguvu zangu, l'Éternel waede sujet ya sifa ya sifa ni louange zangu. Nimluwewe yani nimluwewe nimbenisewo nimreshiao nimtukuzao. C'est lui qui m'a sauvé. Waida sauvé. Moïse mola gwabani asongo pia na wana Israel. Waida da sauvé Israel. Israel ihimbao bani.
Il est mon Dieu. Waede Mungu wangu. Unde Israeli. Il est mon Dieu. Waede Mungu wangu. Je le célébrerai. Nous sommes célébrés. Il est le Dieu de mon père. Waede Mungu wa bangu. Mungu Abraham. Je proclamerai sa grandeur. Nitso shemeleza uboli wae. L'Éternel est un veillant guerrier. Mwezi Mungu wae de mwani zimboli watu. Yani wae de mwani zimboli. Wae de roli mboli. Mala singwa roli physique. Mungu wae de roli mboli. Wae de est un veillant guerrier. Wae de mwani liya kondo mboli. Son nom est l'Éternel. Zinalahe wae de Mungu. Jésus-Christ de Nazareth. Il a jeté dans la mer les chars du Pharaon et son armée. Shkiza apolisa wana zishari armana ibahari les chars du Pharaon, chars za Firaona na armée. Ces combattants d'élite ont été engloutis dans la mer de Rosso. Guerrier wae watankundu wae pia na zimpunda zao pia na bunduki zao maana wakabingi zombo zao be mwezingu ikasana bezi ya zombo so msomiani kode Gedeon hele watakuwana ukozingiza tu na tini wa shebele tu ba Éternel est grand, l'Éternel Dieu est grand. Ama mwezingu akushiza kama kuna tuni babo zipaswao donc mwezingu wa mlibavu Hazatu, il a jeté dans la mer les chars du Pharaon et son armée. Ses combattants d'élite ont été engloutis dans la mer de Rosso. Magari wae wankondo wae na zombo zao na zimpunda zao pia wa bahari wa Rosso. Les vagues les ont couverts. Ya maluja ya wafinikia. Ils sont descendus au fond de l'eau. Washukumuni hone bahari harmana uzimo. Pareil à une pierre. Mauriboy. Ta main droite éternelle est magnifique de force. Mon wahumio malatu Mungu Jésus-Christ de Nazareth wo mbole. Una nguvu. Mzuri harma nguvu. Yani una nguvu soit fete. Ta main droite éternelle a écrasé l'ennemi. Mon wahumio Mungu Jésus-Christ de Nazareth ou écrasé ou yandui. Par la grandeur de ta majesté, ha ubole wa majesté wa bolo folmo, tu renverses tes adversaires. Wa wusa m'adversaire wa. Manduya, tu déchaînes ta colère. O déchaîne coléria. Hasraza c'est dit hasraza. Elle les dévore comme de la paille. Asrayahu, zo dévorer mauri wamoja hasira. Asrayahu wamoja hasira. Asrayahu yo ula yo dévorer comme de la paille. Mauri karu dévorer mauri mtwala malavu. Mordav. Tu as soufflé et l'eau s'est rassemblée. Ou soufflé tout. Na magia ya Tanganiana. Les Corans se sont dressés comme. Yani, ou soufflé magia ya Tanganiana. Pardon, Seigneur. Les Corans se sont dressés comme une muraille. Magia la Tanganiana. Ya Boanzia. Ya Limbala. Mauri mur. Mauri pesi. Huna. Nzebwari.
Les vagues se sont durcies au milieu de la mer. Ya malusha ya zia ya fungia. Mwenyezi arongwa be asufule tu. Mwenyezi baraka. Amofikiri tu. Tuge yorendre. Wende kamba sufule. Wende kamba andalagwe. Wende kamba ndatse. Mwala Mwenyezi Mungu sufule Saint-Esprit harmana umatu wao. Mwala Mwenyezi Mungu Jésus batule wingu jwa zina la Jésus Christ. Sufule harmana umatu wao. Wahudungi wa uamini wahudungi wa paru hayati. Mwala Mungu sufule harmana maisha yatu. Ruhudungi paru hayati. Sufule harmana wana watu. Ruhudungi paru hayati. Sufule harmana dola zatu. Mwala Mungu riki harmana utulivu. Sufule harmana zinsi zatu. Riki harmana utulivu. Riki harmana mana wode mwenye utulivu. Wode mwenye uhifadhi. Riki harmana hifadhi. Mwala Mwenyezi Mungu hifadhi harmana nsi zatu. Mwala Mwenyezi Mungu rangali nsi zatu ile tabia au mwala Mungu. Urisufulie mwala Mwenyezi Mungu. Riparo hayati mwala Mungu riparo hifadhi. Riparo utulivu. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. L'ennemi disait, je le poursuivrai, je le rattraperai, je partagerai le butin. Firiona de enemi watu shetani. Wairongwa niswadunga niswapara ni nangise badana waula na nangise na mali zao. Ma vengeance sera assouvie. Je tirerai mon épée, ma main les détruira. Wole shetani nsena na divi mana aula mana vale Mwenyezi Mungu akutamsaidia Firiona otadi ujabari wahe Firiona kufanya uvantara wahe amba wahe de Mungu Mwenyezi Mungu amwambia amba he to wana Israeli haomba swato wahe mbani Mwenyezi Mungu kumsaidia ambeshedia pia ambeshedia d'abord afanya gausa maji damu ya konkovundu ambeshedia pia zimushu ambeshedia ya mabizi krike ambeshedia tambu ya chini tsungu tambu atamsona mula na mwana kumsaidia mbele mjabari aula na mwana aula na zinyama pia Mwenyezi Mungu afanye makasidi para msijemba Firiona namba wede de Mungu wede mbuli l'ennemi a dit ennemi wa Mungu de shetani akoroma simdunga na mbubu we ni mule na mali yai tu as soufflé de ton haleine ou soufflé juste de ton haleine la mer les a couverts ibahari wafinikia ils se sont enfoncés comme du plomb washukumunsi uzimu mauri nanga dans l'eau profonde ramana uzimu majimono qui est semblable à toi parmi les dieux éternels ni dali ashrafana nao harmana mingu yo antwai adrewo rana Mungu Jesus Christ Nazareth bana ashrafana na Jesus Christ yapa qui est comme toi magnifique de sainteté mbana sasa na Mungu mzuri mwema harmana tohara harmana uraf redoutable digne d'être loué wawe digne lazima uriwe nawe wa digne usifilwe uhezewe utukuziwe ufereshewe capable de faire des miracles wawe lulu capable de faire miracle la terre les a engloutis ishfandianti iwafitia dans ta bonté tu as conduit tu as racheté ce peuple harmana ubolo aho harmana wema waho na mabaya yao na utukufu wao ununua ipeplu rachete vani mauramba utkomboa ipeplu mana usidalemba haleone kambuzi ya mtendeli imele ya wantu mtakondo to markia ko mbuze munya ko erenga haifungu harmana hae tapaka ndo ikomboa
pour ta puissance, tu le diriges vers ta sainteté demeure. Harmana nguvu zao uswabinga harmana vers ta sainte demeure. Harmana mwisho wa tohara wao. Les peuples la prennent et les peuples la prennent et ils tremblent. Qui a tongozile ididima. La douleur s'empare des Philistins. Douleuri yarma ma Philistins. Les chefs de Don sont épouvantés. Un tremblement s'empare des guerriers de Moab. Tous les habitants de Canaan perdent courage. Sadiramba wantwani pia vuelemba kakana Mungu Mwenyezi Mungu awafanya uri choto. La terreur et la frayeur les surprendront. Yani tellement terreur na frayeur wa surprendre devant la grandeur de ta puissance. Harmana uboluwa Mungu. Harmana uboluwa Mungu. Ils deviendront miettes comme une pierre. Wafanya mabubu, wafuzi hanyu, wafanya mabubu mori mawe. Jusqu'à ce que ton peuple soit passé. Yani malagani pia bani. Mwenyezi Mungu afanya uritoto aya komwa ayafanya urishtukazi namana wakauri mabubu wafuna zenyu zao atampaka mori mawe atampaka peuple ya hiviri. Jusqu'à ce qu'il soit passé tapaka waviri. Le peuple que tu as acquis, peuple yo waitamani, waikubali, wairenga, waipara. Tu les as, kamba ipara mba kakatamani peuple baki. Anono. Wanda akajibwana wao. Yede mana harumana injili Mwenyezi Mungu Yesu arongwamba kakula mtu wahi waikia voya. C'est-à-dire kakula mtu mtsao Yesu. Kula mtu Yesu mkutamani waikia jila Yesu. Elewa parolia amdungu apara wayati. Woka katwahi wasibaki wanaonda kumulwe. Harumana i séjour de moro Mungu na risa bupia si harumana wa wabenza. Tu les conduiras et les établiras sur la montagne de ton héritage. Uswabinga amla wa henti armana mlima wa héritage, c'est-à-dire mtu heritage tu mara mas hérité shamba. Hérité, c'est-à-dire shimaore. Seigneur Dieu de gloire, aide-moi. Par la grâce de Dieu. À l'endroit que tu as préparé pour ta demeure éternelle. Harmana o vanwa wa vufanya pour ta demeure. Harmana mwisho wao Mungu au sanctuaire, Seigneur, que tes mains ont fondé. Harmana sanctuaire, c'est-à-dire harmana toara van vatwara otau wabinge malatu Mungu. L'Éternel régnera éternellement et à toujours. Mungu aso utukufu wa Mungu, yani ufalme wa Mungu utorenye éternellement daiman, éternellement sans wala kausina mpaka atampaka siku ya dunia tukoma na ledele komara rapare na mpevon kamgo avenzi. Oui, les chevaux du pharaon, ses chars et ses cavaliers ont pénétré dans la mer. Zi mpundra safiriauna na makavale wahe na mageri wahe na zombo ze pia zi shukumun muamaji. Merci Seigneur. Héritage ni marata. Mwenyezi Mungu arungwamba aswavinga harmana mlima wahe wa marata wahe. Mlima uni sio watu mwenyengi vani. Mwenyezi Mungu atufanyia grasi je nsome. Nsomeni.
L'Éternel régnera éternellement. Mungu ufalme wa Mungu uto yenshi daimani wala kona mpaka atampaka siku ya kiyama. Sa kiyama renza tuna pevoni. Oui, les chevaux du pharaon, ses chars et ses cavaliers ont pénétré dans la mer. Zimpunda za Firauna na watu wae na zombo za kazinga pia na mageri wae pia washuku mone bahari. Et l'Éternel en a ramené l'eau sur eux. Na Mungu avingi majale lera wana wakubira aka fungu abua pare huna hunu ikapesi maji yafunga na hunu wana wa Israeli waviri lera wasovira shetani kwamba jubira wajao awali stawangia pia awarotso. Alors que les Israélites ont marché à pied à pied sec au milieu de la mer. Na wao waroro na wana Israeli wao wabiri ha mindiao yihumu kabakatana la maji waviri wareza wananzia zao harumai bahari hiyo ule jabaru wa Mungu. Myriam la prophétesse la sœur d'Aaron prit à la main un tambourin et toutes les femmes sortirent. Miriam unwakade mwanange wa Firaun pardon excusez-moi mwanange wa Miriam akade mwanange wa Moizi na Aaron unaka prophetess mana wa yako akumamini Mungu akumdunga Mungu arenge tambourin na watama pia walawa à sa suite wa mdungu avec des tambourins wana tambourin c'est-à-dire zoska shuza ubiha wa ya uhimba wakumuimbia Mungu wakuimba l'honneur ya Mungu. Et en dansant na uzina Myriam répondait aux Israélites. Myriam akwambia akojibu ya Israélite. Chantez en l'honneur de l'Éternel car il a fait éclater sa gloire. Narihimbe en l'honneur ya Mungu mana arsedia utukufuae. Jabaru enobolo na ulibovwa. Il a précipité le cheval et son cavalier dans la mer. Shkiza zimpundra yana mshkiza Firauna. Amshkiza Firauna na ahali yahe na watu wa geri wae na watu wa kundu wae pia na zombo zemana akajibinga wae akajirende na zombo be awashkiza wa anguluti seo mori plon mauri nanga washikubari no wafu pia mara tumezungu sumia ya maandu yatu le Firauna tadi shetani umshukize maurde wakabshikizar mane bahari ya rosolerea Moïse au nom de Jésus-Christ de Nazareth batu mtukufu mlibavu resumia mandu yatu na mandu yatu le Firauna shetani na maaja yae mana shetani dangior mazroho wananyatu warienge shetani dangior mazroho wanadamu walihiza shetani dangior mazroho wanadamu ifanya mbovu mana shetani Oscar mono mwezi Mungu rwanilie kondria tuna shetani mana hodo muona mana nikamta suana na mtu amuona yuka shangina nikamtoka suana na mtu kasimuna yuka ajali mala tumezigodo muona shetani mana shetani esprit mal esprit apeu mala tumezungu wanana wae doni orders malaika zao ziriwanilie kondo na shetani mana shetani apeu shetani karvenzi mala tumezungu usaliti wejo usaribia ambari rihukose amlalala bartahima ajaja waristaki kula segondi mba waswa peu waswana damu wastishitu mala tumezi mgurwani ile kondria tuna shetani malatu ngiari mazroho zatu ruhukubali ruhamini ruhudunge uruwani ile kondo zatu para hayati mana nikamba kusina wasi karshindra para hayati mana karshindri mkilimbia shetani mala tumezi ngursumia
hadar jezuna bulu ursaidie uri ngermaz roho ruhamini ruudungi risteizi komandema za warbazo paro hayati mwanatu Mungu hal zina lao batu mtukufu ulio nguju hal zina la Jesus Kristi amen. Hazizo wananyangu Mungu uribenza Mungu wae wa mana Mungu wae wa baraka ula wa armana Genesis atampaka Apokalipsu stadira arma Taureta mwando naye tapaka Injili mwisono wayo Mwenyezi Mungu asirambia vantu tujurumba ramuka na wae remo mdunga aturwanilia nkondo na shetani risidalemba shetani wo esprit mal yo ro ya zama ya peu wala skari wono Mungu daiwonao na remkubali Jesus Kristo ambaye Mungu arwanilia nkondo na shetani mana ni kamba karamkubali Jesus Kristo risidalemba shetani wede emimbole jure wa Jesus Kristo shetani dalemba Mwenyezi Mungu telema kamba pouvoir nyingi akamfanya mzuri na yeye fanya makasidi yode mana akotsa pare manafanya halilo pare shetani aima jikaze ajibombole tu apare amekontrol na wae apara mshikize moroni Mwenyezi mjabari Mr. za Mungu shetani kakamshinda Mungu shetani kakamshinda Mungu mana amwambia Evu shetani apewa amwambia Evu mba mali afanyao ouais amwambia Eve mba la fruit arbre de vie de connaissance du bien et de mal mana yakojua amba hili la katsofa be amoli la atsofa ile spirituel ahili la atsobunga moroni mana rasmambia nvani ufamu ngoirongo armana parolia de moroni mtu amdunga Jesus wae ka uhayati wae de la rongolomba vie éternelle les gens na soma vani arbre du bien et du mal les cas derrière la loi Taureta arbre de vie de Jésus Christ yo demande à Jésus le Taureta kwa kotsa hamba vuke la loi je tiens la loi ari bube fait ari tunde ari fanya testi atia la loi de la tia arbre de connaissance de bien et du mal aja akaumbwi arbre de vie yika deja pevoni badi lera banyu amsaribia et voilà ala ifru Mwenyezi Mungu arongwamba lazima ribalilie arbre de vie pare washaja parafikira wajaile akamba wasikana hayati atampaka inji ajatela loi zae afanye zo projet ya maana Mwenyezi Mungu na projet hii ni wazungu wa tibamba wao na projet ile watibi harmana hii Biblia simwambia vanhu bakakula tuko muhimu nao serikali ya shizungu waifanyao ile tiba harmana Biblia maana Mwenyezi Mungu kana projet yode maana akakotsa hamba evu maana tujomba mlish evu le fruit de l'arbre de connaissance du bien et du mal atujomba mlish ali le fruit ya arbre de vie be mana amtia baraji amtoa kampevoni aisa hensi malaika zibalilie ske magardien de voliomba kakotsa evu ala arbre de vie mana kana projet amba lazima la jarotsensi lazima ni watu andarumwe na afiria na bubule feteo lazima ni aja arotsena isodo avuze na Sodoma na Gomori mana wakana tabeza po kulula na waona wao ntobana ntobaba ntomana ntomama ukula na kufanya tabeza peu mana vale banda afanya alliance na Noe arkansel na roba lamba wale tsuli mwanadamu badile arkansel la alama ya mkataba ya alliance mkataba wa Mungu akafanya na Noe sadiri banda ile Mwenyezi Mungu kana project hizo amba ikalazima ni arotsensi ya Noe ikalazima ni ajavuze Sodoma na Gomora tabia mbovu zao ikalazima aja arihedze mlima wa Mosnaya aratagisarma desert arfanye testi ikalazima deja rabu sira rumwe na firia na rube fitina zengwe na shetani ule pareri aja zo jabarwae akana project ya maana kutsa zo jabarwae aja abuenzi pare abuenzi harmane bahari zo project za Mungu ikalazima aja rivinge mlima wa Sinai andari
fanya testi harule fete pia soma na ula watu ingo kama kumtizashira komula asije jabarwa ikia lazimani arwani ile kondo zatu fiziki asije jabarwa raha diku arongwa nono kato jomenya projet zangu bandala le fruit de bien et de mal ile mystère za Mungu dampermete shetani andamsalibi evu ale le fruit de bien et de mal pare watolo andafanya projet za Mungu pare Mungu afanya projet za c'était des projets de Dieu. Dieu est merveilleux, Dieu est grand, Dieu est puissant. Dieu a des mystères. Mystères za Mungu jabarwa Mungu mboni tukufa Mungu mboni wewe veza sidio tukufua na mimi tujomfanyia ni vani tini video ya Gedeon mbamwezi ngombe safimba mageri wao sasa wavunguze parondo ajatikaza mbado wanakondwa bina iwana donc azole mana entre parenthèses na mbunge Jesus Christ mana waede arbre de vie de mana Mungu abadilia hulemba et voici le fruit la arbre de vie ajaja kana hayati mana kana projet zae ajarma injili awe ya kana projet ba atsoja we ajam ekraze shetani donc ajajiri fanyia mwili akutaja fanyia mwili tusazo projet zae akutaja lo ifidia okalvira Golgotha arsizema mjabari mana zo projet zae diku projet zini ba dunia lona lonumba ma elu au kana projet au ma docteur kana projet sini projet za le watibi armana projet za Mungu hazizo na rimdunge Mungu segalma vidolatu na rimdunge Mungu rimwamini Jesus Kristi rimkubali rimstay commandement zae ili akena wasarwani ile kondo na shetani mana mwezi kwa sababu namba sans Jésus sans le salut sans Jésus karsupara hayati nikakara mkubali Jesus Kristi mbade Mungu karsupara hayati l'arbre du bien du mal de charia la loi l'arbre de vie c'est Jésus Christ hazizo kullam tukamduga Jesus Christ abakar malalua na kula mtu abakar malalua wasal amofa sasa jour de mort watu abakar mazlalua de watu wa religion kullam tunartunde kullam tunarama religion wayambudu shitu wayambudu shitu mgwayumba makatoliki pia warongo ma protestant pia wao pia kullam tunarama religion wanyoho simvumbwani be hadisi msuzelewa makatoliko wao ambuduradi chapele sasa wanayani makatoliko ambudu statue wanyoho mwezi kwa ngomba sambudu wamtsoro ngomba de no ngoro ngomba exode vondo na manafasi vani neso metsena manavani mwezi kwa sirnar sizamba Reina Sidana kula demen abada. Relawe exode 20. Merci Seigneur. Tumonizungu wana mba ambuduini. Tafadhali. Riele wana mba ino mtisongo mba nisongo hanyu hangu wami. Mbuda rongwa. Nisoma kama commandement za Mungu ya anda tu nisoma. Exode 20. Alors Dieu prononça soma parler avec respect. Sababu ya itan soma tout de yi. Alors Dieu prononça toutes ces paroles. Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir d'Égypte. C'est la kama nekantiki ya Israël yimbaouli. Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir d'Égypte, de la maison d'esclavage. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant moi. Dieu n'est pas X. Il y a au pluriel. Tu ne feras pas de scripture sacrée. L'ourad, les statues. Les toujours l'entre l'undra vale foroile, l'entre l'amboud. Ni de représentation de ce qui est en haut dans le ciel, les joies. En bas sur la terre et dans l'eau, plus bas que la terre, na kula shitulio uju inguju, c'est-à-dire de joie mwezi nyora sambudu mahingu siambudu na wasuor siambudu mana sambudu kibla mba jola huto na jola yazo yo toujours yo ambudu yo mingu étranger
shulio shibandani na tutsino shulio baharini usiabudu. Tu ne te prosterneras pas devant elle, ou si tu prosternes devant elle, et tu ne les serviras pas, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Amorongo avanamba musambudu d'autres dieux devant moi. Asrongo ya watu wabudu ya majini, ya marumba, ya mapatosi, ya mazetwani wantu bani, wastrompea. Wasrongo ari jini Islamu, manale yar mamulidi. Jini Islam manale yar mana shenge. Dini Islam manale yar mana daira. Jini manali yao kama madaira pare muone madaira yetu chungu ya Mungu. Manali yao mana dinao pare muone badinao yetu chungu ya Mungu. Manali yao mana jini yao mana daira pare muone badinao chungu ya Mungu. Liyao mana mulidi liyao mashenge pare muone badinao chungu ya Mungu. Jini ujua Qur'an. Manali soma Qur'an. Wamorisa alhamdulillah maliza. Shidezore vamtakarongwamba harmana umtua ajirendo mbaya mdunga Jesus. Akarongwa mbari wasiro wanturongwa mba shetani waijua paroli ya Mungu no ikaji Bible. Oh, shetani waijua fet. Waisoma Bible ranamas. Hey, waijua ranamas. Siregi armana wambudu. Na rimba we shetani. Wananyangu mwendo wambudu tiani vantinu rapa d'autres dieux devant moi. Uskena mingu yangina devant wami. C'est-à-dire ba resambudu shetani resambudu jini. Bandarongwa bana resambudu tsoko yoti. Resambudu jini, resambudu rien. Ajana batana resambudu scriptewa. Shiyonti scripte. Mwiri, shiyonti yumba. Basi uradule ru tinyoti kafailo na mwiri, kafailo na shitu. Ayumba. Désolé. Narikubali tongo za Mungu. Au nararemba toreta tambo. Nararemba diskomande mazini tambo. Murugomba ifasilifiwa basi diskomande mazini muzurumi yo. Nazo mgoshkiza amoru armana mawe ambazo Moize. Ambazo wa murugo wa Musa. Tukuna rikikleri. Soa sudunga Mungu. Soa kubala marana shetwani. Setu. Bengu aso bausi na shetwani. Mana kakula mtu ambudoshi tuko yoti. Mwezi mgoyomba winguju. Au shpandani mati. Au baharini au mwonso uo abaki na shetani. Soma bade wanyu mana Mwenyezi Mungu mjabari kiri kunfa kunu ambuzi zeni. Mwenyezi Mungu mjabari we kunfa kunu mbuza mtu atamani. Yele mana mgwaramba sambia namba wanyu mtu wa shetani na wanyu makafiri. Soma bade wanyu Mwenyezi Mungu sungwa ide paroli. Ni soma wanyu. De mana ni soma pare mwone mba sungwa tambo. Arungwa banamba tu ne prosterneras pas devant elle. Usiji prosterne wa usambudu. Shitsoko yoti. Sambudu, mazeton sambudu ziara. Sambudu. Na wasi maore o. Sukwa de maore ban watu ambudu ziara. Parce que nijo. Nzonono na zero ya ambudu. Tiji ziala de tijabe wa mtaparzonda tsorongo na fiki. Beti jomba domuni. Wa ziara o. Irongolo o. Arim kirulo na marutumara. Omitikatsendre. Tishudia. Mana tambulamba. Wo mtamondo mkiri tongozo pase fete na karma ujinga tsende tunojifunga tsa fete na shetani mkiri wa martumararu zokoli wa baba mana mtushude mtsanangu bana domo spashia fumotsanu tsregia samedi tunojifunga tsa shetani mana yode shetani ndajifunga tsa webe tunalambudi shikala zima nambudi banda limba tunakonda sohoa mkiri wa sohoa tsena mkiri wa shembe nyumba ama sinia dua. Sila labda tanaima banda ndafanya tu harma tujumoja. Sila labda tanaima. Sisa de zere le nuna marujumara. Sila fanya incarnation wo. Uradu le bali fanya incarnation na shetani. Oui. Mana mzungu ngomba sambudu be. Ramola la para arma kibula. Risi mabudu le bani. Joie. Ramojo funga itsumya mwezi amba. Mwadu Ramadan. Mwezi mobua. Sikizero menas dua. Mungu ulifanya incarnation na shetani. Tsumu yamba ndo tsufunga tsumu. Ava funga tsumu. Anda lole hawarazahe. Ahnu ushwa avure bangilahe. Afanye tabia za peuzahe. Achafunge tsumu. Karlishi. Hey. Arajo tawaza afunge tsumu. Tsumu yamba ni ya Mungu. Tsumu yamba ni ya Mungu. Mtala wamba senda armana tawihi. Awasalam kirnanda sola ande hawara. Sumun. Non.
simu ya Mungu rike na roho njema, rimwamini Mungu, rimkubali Mungu, rimdungia kweli, rike na roho njema, risike na rombi, risemane. Simu ya mbali mtu afunge tumu. Abalaleta hima wapaye misinzano, wakesima zilindoni, waitsema. Yetu simu ya Mungu? No. Mana watu wafanya tukozizu kashita zibawa. Devule mbesi tungapatana na Mungu. Mana onto sambudu. Na muswami mkaradi mburaye, bele zikweli. Arongwamba, je suis un Dieu jaloux. Wami Mungu wami Mungu jaloux. Je punis la faute des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération. Nami nso kumu nspinise nisi nso pinise ya mababa des pères sur les enfants. Fotiza wa baba nso pinise na wana na waju na zilembwe atampaka 3-4e génération yu nyingi de ceux qui me détestent. Hawo waningao. Mana nto mwingo do wambudu. Kanto ambudu asminga Mungu. Et j'agis avec bonté jusqu'à 1000 générations envers ceux qui m'aiment et qui respectent mes commandements. Besi agisse harmana wema, harmama haba, wani ata 1000 générations, wani wenzao, ambla wastehiwo commandements zangu. Tu n'utiliseras pas le nom de l'Éternel, ton Dieu, à la légère, car l'Éternel ne laissera pas impuni celui qui utilise son nom à la légère. Usirengeli jina la Mungu haulalamishi. Maana msopunise mtu arengoli jina la Mungu haulalamishi. Really wanabana? Donc, wananyangu, siregari mana ikantikia Moizi. Moizi arongwa. Moizi akohimba vale. Israeli. Amba Mwenyezi Mungu mjabari, Mwenyezi Mungu mbole, Mwenyezi Mungu mbavu, asije tukufuahe, haivo iliomba abu bahari, atiama afungui bahari, mabesi yangia, wabiri, mafiriona moja ashikize bahari, asufletu, pia washukua mori plan, mori inanga. Donc, lusumia ni vani, tafadho wali, wananyangu, lusumia nisimtafadhalini nisimfuariani. Mwenyezi Mungu kwamba kakula mtu wahe wekia jilahi rike wantu rikio jila Mungu riparo hayati be Mungu de Jesus Christ tu Mungu ngine na mkare tu ramosi matkasoma jodi pia takumazi komandima pia na Mwenyezi Mungu kwamba komandima mbili zilio bole harimosi komandima pia sara kama harimana tamu amombenza Mungu ama bakweli waimste Mungu na maana mtu abenza mtu amwambia klasa ambatamio watu bandaru wabenzao wasu wabenza to wasu wadelia orubota pasa na sodo kwamba mtu wao na vile mmea mtu ambubu mtu kwa wale tatsoole waswenye tsole zatu rinuno na magari yatu riwaba mi watu rongo nafika mbele gari la mordo wami na levu wabenzao basi urumbenza wa Mungu na kuingia komandema zai paro hayati. Commandement za Mungu paro hayati. Chapitre 22. Tiani zinza kana prepare Mungu na mamba nisome. Banda na rongwe Exode 20 huli. Amba na bawe sambudu. Mwezi Mungu arambia tena commandement pole mbili. Vamtoka mdisa Jésus-Christ amba commandement zivi des bole harmaz la loi. Amambia amba tani si soma. Maître, quel est le plus grand commandement de la loi? Jésus lui répondit, tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier commandement et le plus grand. Il est de Exode 20 où les gens ouais jaloux, nous sommes benzao, agissez en bonté. Rono tu vas remettre Mungu à 100%. C'est le premier commandement et le plus grand. Et voici le deuxième commandement qui
qui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Arangwa vanamba, i commandement ya vili, i fanaona i commandement ya handele. Rivenzani was. Semblable manatini, arangwa yo, mana rumbu, la Genèse a sa ressemblance. La Genèse. Genèse 2. Ils se souviennent. Mazingwa rumbu a sa ressemblance. Rimba we chez toi. Risambu du shutu, rimbenzele wa etu. Mana rumbu a sa ressemblance, rivenzani. Rimbenzena wa eri paru hayati. Na Mungu de Jésus. Kawasi Mungu wangine. Genèse 1. Dieu de gloire, aide-moi à trouver la Genèse 2. Création de l'être humain. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, à notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et leur dit, reproduisez-vous, devenez nombreux, remplissez la terre. Ronovan, mwezingo rumbo à sa ressemblance, à son image. Il y a des manarambi, armane i Matthieu 22, il est en bas, rimbenzi waye, de toute notre force, aisa i commandement ya vili. Il y a des bolira na pièce commandement na yo ramukana yo. Zadunga boyo automatique. Rivenzani was. Na asira muvenzani was yo ibada. Ramuvenzani was yo ibada. Kuvenzana yo ibada. Kumbenza Mungu deja ibada. Kula tuko mwezingo yorongo yo ibada. Kuvenzana was yo ibada. Wasantwashe ramuvenzami watu yo ibada. Wami watu mori benza yo ibada. Sadama rivenzani yo ibada. Na Mungu kawasta lava mujara kwamba rikena hwili. Nzakati msomeani. Homme et sa femme. Adam et Ève. Point. Rivenzani. Yo isendatsena narma commandement ile nesoma basava narma Matthieu 22 nesoma basava. Donc wananyangu simiana nifanya sentezi rimkubali Jésus Christi yoli haziangu Mungu anbayo sisna ulala yoli haziangu anbayo ulala nchola na fitsobo wao fanna ratin rina 3h52 minutes sura na lela pritsa fanya za Mungu anbayo nifanye. Jésus Christ le Mungu wala kabasi Mungu wangina nekatsa firaoni besini ya Mungu risfi armana randar ce jour de mort beri mkubali Jésus rendre reparo hayati hazizo na rimdunge Jésus Christ arwani ile kondo mana kondria tude shetani da awanaona wasi mana tuguzini pia muzuona uzirendria hunde shetani angeo wantu mana wantu mbulio mlango watu sambu zitu muzingo haraba sambudu yode mana shetani aringia angeo wantu aiwa wapoteza hazizo na rimdunge Jésus Christ arwani ile kondo yo rimbenze stay zora mbari stay ripare hayati ripare utulivu ripare utulivu ripare hifadhi maana bali Mungu aliovu kahifadhi rekana Mungu atutie hifadhi hazizo shalom Mungu narjale kamwa venzi rimdunge Jésus Christ rimwamini ripare hayati kamwa venzi au nom de Jésus Christ de Nazareth batulio wingujo shalom narkara mwana furaha na raha narkara mwana raha na buraha salama ya Mungu na ikena wasi Mungu ave odruzi malaika ziri pepe hal zinabole lahe au nom de Jésus Christ de Nazareth amen shalom soyez dans la joie.